Nelitum ke kachesongji mane nelitum ke la angsong pen jongsi joborjos pen nangbi pulote mo la kethe keding atum CEM EM atum abang chetherak thek ma thekthe ma anvetlo. Nelitum abang ke chesongvekpo. Ajat non thi na thi, thiji ta thi lapo. Seta chesong abang ke ingtontelo. Laso aparlo pu ke lapulo kechengsi ke nelitum dak Sarthe Tokbi arong lo. Lapen adunthu ke pu lang ni ha arni kevang anar abang ke dak rong ar-e, Rongpi arong pulo. An ihi pu langber abang ke Langbong Bey arong pulo, la rong thom angbong adak si alongsi nangbipo. Laso adak abang nelitum alongle si puridunlo. Nelitum ke chedondepo ajatlo. Chedonde, chedon thekthepo ajatlo. Chedon thekthelo. La-anvetlo. Chedon thekthelo. Jongsi dak ladak nanglitum alam patoite pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak allotment pidet lapen nangbidet li pulote nanglitum kopi kachesong asai si dengpon-ikji? Labang nelitum ke kachesongji mane nelitum ke la angsong pen jongsi joborjos pen nangbi pulote mo la kethe keding atum CEM EM atum abang chetherak thek ma thekthe ma anvetlo. Nelitum abang ke chesongvekpo. Ajat non thi na thi, thiji ta thi lapo. Seta chesong abang ke ingtontelo. Nelitum anat pen kaningjeji ke lapu-an. Langdamlo pulote ladak local MAC aphan kepahai ke ladak Minthing ke Langlokso, Samelangso pensi ongdung a-vote alangli longponlo. Labangso Sainik School aputhak kebiji pu ke S aphan nanglitum aphan nangchingki ke di. Nelitum aphan ke lahai ke mane development ahormu pu ajat abang nelitum aphan nangthan kangke nang lapen vote nangpinon pu abang nelitum ke pidunlo, hailo te mo ilitum hem rit meji pu. Laso nangthan kang ajoine si nelitum pahaidundetlo, vote ta nelitum pidundetlo. Pidun pen ale kachelong abang ke non ke nelitum ahem arit alongsi Sainik School nangbiji pu amatsi nelitum abang ke non ke ning kekang kepung dokoklo. Nelitum dak Sarthe Tokbi arong pen ke lapulo. Laso a-school aputhak abang nelitum ke chak thekthelo. Pen bi ta bibelo, pen rong isi pusitame nelitum abang ke lamthe isivet si paklangpo. Laso school, Sainik School ke bi amatsi thekthelo. Accha, nanglitum along la Sainik School nangbiji pu la non ke nangbipo dokdoklo, lasi la nangbibe mate alam chethanthe aphrang kebiji pu aphan ladak local MAC Sir Raju Tisso alangli pine ladak nanglitum rong arat aphan pine discuss do ma mate chingki chethan ajai mek dengpon ma nanglitum labangso Sainik School apu alam aputhak? Dak aphan vet ke nelitum aphan ke ave. Dak aphan vet ke tame ithe abang ke dolang ha. Langlokso vangtha chingvai hinak pudamlo, hadak abang ke alangli sar ta do. Pen laso alongle abang ke nelitum hadak meeting abang ke rai reng ko si nelitum abang ke chevanglaplo, bi thekthepo ajoine si.